Er núna þegar bara 3 dagar í mót ertu ánægður með svona á hvað stað þið eruð? Já ja, ég get nú ekki sagt annað. Ef ég horfi til baka á alla leikina sem við erum að spila í vetur þá erum við nú ekkert með sérstakan árangur en það sem ég séð af liðinu þegar okkur gengur vel þegar við erum að gera þessa hluti rétt og þá erum við flottir. Þegar menn eru að slaka á og hvíla sig og nenni ekki gera það sem þeir eiga að vera að gera þá erum við bara mjög lélegir. Þannig að auðvitað er þetta alltaf æfingarleikir og menn eru misjöfnum standi í þessum leikjum oft og við höfum kannski leggjum mikla áherslu upp úr því að æfa vel og kannski ekki mjög aðal áherslu á leikið og svo margir þeirra kannski höfum við lagt meiri áherslu á en aðra en ég held að þegar maður sér liðið spila vel og vinna vel saman þá erum við öflugir og það kannski það sem við þurfum bara þegar mótið byrjar að þá vita menn það að það ekki þetta slaka og það ekki þetta hvíla sig, það hver einasta leikur skiptir máli, hver einasta mínúta skiptir máli, hvert einasta mark, þannig að menn þurfum bara að leggja á sig vinnu og það kannski verkefni okkar að sjá til þess að menn séu bara klárir. Þar hugmyndir og breytingar sem þú vildir gera, finnst þér svona, finnst þér að vera að ná í gegn og séu svona á réttu róli? Já, ég meina við erum búin að vera að breyta leikkerfi og prófa ýmislegt og kannski 2 kerfi sem við erum að vinna mest með hafa bara gengið ágætlega og ég tel okkur í stakk búin að gera breytingar á bæði byrjunarliði og leikkerfi án þess að það komi niður á gæðum liðsins og það kann hugsanlega kannski með andstæðingarnir huga við hverjum að spila og hvernig við viljum mæta þeim varnarlega og hvernig við viljum sækja það þannig að við erum með ágætis vopn í vopnabúrinu og sterkar stráka, öflugar stráka og auðvitað þarf þetta bara alltaf smulla og það þarf smá heppni með og það forðast meiðsli, hópurinn okkar er ekkit sérstaklega stór ég oft verið með mun stærri hóp í KR en við verum að vinna með þá stráka sem við erum með og kannski ára því sem við erum ekki í Evrópukeppni þá kannski þarf ekki einn stóran hóp og það er bara deild og bikar og þá færðu bara max 27 leiki sko eða fara allalega í úrslit í bikar þannig að það verður ekkert meira en það. En stærð hópsins, viltu bæta við hann áður en að glugginn loka 15. maí? Ef eitthvað gott býðst þá verður maður alveg til að skoða það en við erum ekkert að leita sérstaklega. Það væri þá ef eitthvað myndi bara poppa upp í tölvunni hjá manni einhver gullmóli og það er kannski ekki búið að gerast en við erum ekki í neitt sérstaklega leit. Ég er ánægður með þennan hóp sem ég er með. Ég er búinn að byggja leikkerfið og leikstílinn okkar í kringum þessi stráka sem við erum með og við ætlum að treysta það og ég ætla að gefa þeim traust í að spila þessum strákum og eins og ég sagði áðan, við getum gert einhverja breytingar á liðinu milli leikja og liðið á ekki að þurfa að veikjast við það því að þetta er jafn hópur og mjög samstilltur og það er kannski það fyrsta sem við erum að gera, búa til góða móral, góða umgjörð í kringum leikmannhópin okkar og fá alla til að starfa í sömu áttina. En er það helst kannski framálega á vellinum að þú myndir finna þennan gullmóla sem myndir vilja bæta við? Nei, ég myndi ekki segja það. Ég held að við séum ágætlega mannaðar í framlínunni með 5-6 góða leikmenn sem geta verið bæði sentrar og kantmenn og tíur og hvað sem þú vilt kalla það. Þannig að ég er með Björgvin, ég með Kenny Chopward, ég með Bjerregård, Óskar, Pálma, þannig að þú veist, fullt af leikmönnum sem geta séðum að skora mörkin og búa eitthvað til fyrir okkur, þannig að það eru möguleikar í stöðinni. Valur í fyrsta leik, getur gefið ykkur bara fljúgandi startinn í móti að vinna það? Já, hvort sem við vinnum eða töpum, þá er það ekki afgerandi fyrir lokaniðurstöðu Íslandsmótsins. Þetta eru þetta stór leikur og hefur alla tíð verið, hvort sem að valsmennum eða káringum hefur verið að spá Íslandsmeistaratitli, þá hefur Valur Káur alltaf verið stóri leikir og á því er engin breyting núna. Valsmenn eru náttúrulega að verja sinn titil og við kannski svona liðið sem að spá ykkur stöður meðja deild og þeir náttúrulega favorítar í þessum leik, engin spurning. En við munum bara mæta brattir og reyna að mæta þeim og á hörku og ná okkur stig á útivelli og það mun gefa okkur sjálfsvist inn í móti. Og þér eru yfirlega að gengi vel með Val og þá kannski sérstaklega á Hlíðarenda? Já, ég man nú ekki alveg tölfræðina en ég held að mér hefur gengið ágætlega valsvöldu þannig að ég fer brattur allavega sjálfur og vona að ég geti smitað það yfir leikmannahópin og þeir geti tekið með sér eitthvað jákvætt því að þetta er erfiður útivöllur og velspilandi valslið á gervigrasinu þeir hafa notið góðs að því og spila mjög góðan fótbolta og eru frábæran leikmannahóp og vel samsett lið og náttúrulega með frábæran þjálfara sem hefur Já, kannski eini þjálfarinn í deildinni sem hefur náð að vinna deildina tvisvar í röð eða jafnvel þrisvar í röð þannig að það er erfitt og Óli er toppmaður og er að gera frábæra hluti með þetta valslið og eins og ég segi það verður erfitt að eiga við hann.